Nikafungwa. Nikaambiwa mahali nitaenda nisifanikiwe. Nifungue nifanikiwe. Nifanye kuwa mwana wa mfalme. Amen. Amini Mungu, umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana anasema, "Jing'ung'ute mavumbi, uondoke uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni, uliyefungwa." Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai nĩwĩsĩ wĩ mũvinge. Na Ngai wĩsĩ nthĩ ĩno nĩwe woombie. Na oombie mũthũku na mũseo. We mwene nĩwoombie mũndũ na asyoka amwĩkya Satani va? Pa. Na Satani ooka aandĩka athũkũmi make. Ala mokaa makavinga mũndũ ũkesa kwĩthĩa ndwĩsa kwĩka ata? Ndwĩsa kũendeea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana anakuambia, "Jifunguanishe na vifungo vya shingo yako." Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amefungwa mdomo. Yaani mahali unaongea hauitikiliki. Kama unajua uko hapa na mahali huko, unaona unaitikilika, unakubalika tu, mshukuru Mungu, si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩ mũndũ ona ũtĩsũ ũneena kĩndũ na akethukĩĩw'a, nũndũ tayari Satani nĩwamũvingie. Vamwe na mũthũkũmi wake wa kĩvindu nĩmakũvingie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana Bwana anasema, "Jing'ung'ute, uketi, uamuke mahali watu wamekuweka." Wewe, watu wamekuweka wapi? Ukiniangalia mimi, unaweza kuniona mimi nimekuweka mahali ama nimekukalisha kiti gani? Kana ngũnengete heshima ĩvw'a ata? Kana ngũtw'ĩĩe ĩsyĩtwa yĩva kũlingana na mwĩkalĩle waku? Kana kũlingana nũndũ nĩkwĩw'aa, kana nũndũ nĩkwonaa ũilyĩ? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ukatae hilo jina, maana naye Bwana anakuambia kuanzia saa hii atakufanya kuwa mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩtwamina na Ngai akamũathime na aimwĩka nesa. Tũkĩlei tũvoye. Tũngamei, tũngamei. Nĩwĩte andũ masalute nono amwe metwe we. Ũmbene. Angela, wacha hiyo video. Imenini.